Pada hari ini saya akan menerangkan 5 buah buku. Tajuk buku yang pertama ialah Angsa Bertelur Emas. Buku ini diolah oleh Nurul Azila Arifin dan diterbitkan pada tahun 2018. Cerita buku ini mengisahkan tentang sepasang suami istri yang bekerja sebagai petani. Selain itu, mereka juga memelihara seekor angsa. Mereka sangat menyayangi angsa tersebut. Pada suatu hari, petani menjumpai sebutir telur emas di kandang angsanya. Mereka sangat gembira lalu menjual telur angsa itu. Pada keesokan paginya, petani melihat sama ada angsanya bertelur emas lagi. Sejak hari itu, petani dan istrinya menjadi kaya raya. Petani menjadi semakin tamak dan dia ingin mendapatkan telur emas dengan cepat. Dia hendak menyembelih angsanya. Dia membelah perut angsa dan mencari telur emas. Tetapi malangnya mereka tidak menjumpai sebutir pun. Mereka sangat menyesal akan perbuatan mereka. Pengajaran yang saya dapat dari cerita ini ialah jangan menjadi tamak karena orang yang tamak selalu rugi. Buku saya yang ketiga ialah Penggembaraan Gulliver. Cerita ini mengisahkan seorang pemuda bernama Gulliver. Dia suka mengembara. Ketika dia dan anak-anak kapal berlayar dilanda ribut, Gulliver mahir berenang dan dia pun menyelamatkan dirinya. Apabila terjaga, dia mendapati dirinya melekap pada tanah. Dia dapati orang Kenit telah mengikatnya. Pada mulanya, Raja Kenit mengikat Gulliver, tetapi kemudian dia melepaskan Gulliver karena dia baik hati. Anak-anak juga sayangkan Gulliver. Setahun kemudian, Gulliver sangat rindu akan kampungnya. Raja Kenit membenarkan Gulliver pulang. Gulliver merasa sangat gembira karena dapat pulang ke kampung halamannya. Bahagian cerita yang saya paling suka dalam cerita ini ialah apabila Gulliver berhadapan dengan orang-orang Kenit. Saya belajar bahwa kita mestilah berpikiran positif dimanapun kita berada. Buku saya yang kedua ialah Rindu Seorang Cucu. Buku ini dituliskan oleh Sulaiman Zakaria dan diterbitkan pada tahun 2013. Buku ini mengisahkan tentang Kartika yang beria-ria hendak bercuti di rumah neneknya di Johor. Kartika sangat sayang kepada neneknya. Dia mau bercuti di rumah neneknya. Setelah berpikir, ibu dan ayahnya bersetuju untuk bercuti di kampung. Sebelum balik kampung, ibu bapaknya pergi membeli pakaian untuk neneknya. Setelah siap, mereka pun ke rumah neneknya. Sesampainya di sana, Kartika terus memeluk neneknya dengan eratnya. Dia sangat gembira pulang ke rumah neneknya. Daripada cerita ini, saya merasa gembira karena saya juga mempunyai seorang nenek dan sangat menyayanginya. Buku seterusnya bertajuk Rahasia Puteri-Puteri. Buku ini mengisahkan tentang seorang raja yang mempunyai 12 orang puteri. Raja berasa heran karena kasut puteri-puteri menjadi haus. Raja meminta seorang askar untuk menyiasat. Puteri sulung memberikan minuman yang bercampur dengan obat tidur. Askar pun berpura-pura tidur. Puteri-puteri masuk ke dalam pintu rahasia di dalam katil. Askar memakai jubah dan menjadi halimunan. Dia mengikuti puteri itu. Mereka sampai di sebuah tasik dan di situ terdapat 12 putera yang mempunyai sampan untuk mengambil puteri-puteri itu. Mereka menarik sehingga pukul 3 pagi. Kasut mereka menjadi haus dan mereka cepat-cepat pulang dan berpura-pura tidur. Askar telah memberitahu raja tentang kejadian tersebut dan raja pun mengawinkan Askar dengan puteri sulungnya. Bahagian cerita yang saya paling suka dalam cerita ini ialah apabila Askar menjadi halimunan. Saya kagum dengan kebijaksanaan Askar tersebut untuk mengatasi masalah. Membaca Jambatan Ilmu. Membaca menyingkap perkara-perkara lalu, sekarang, dan akan datang. Jika kita membaca segala ilmu, hikmat dan kebijaksanaan dapat kita memperolehi. Oleh itu, kawan-kawan, amalkan sikap suka membaca sepanjang hayat.
Sekian, terima kasih.